Salom ma hubanta haganupan. Minggunta sadari on tanggal 22 November 2020, ai ma minggu ujung tahun kuria atap pe pardingatan bani na matei. Topik mingguanta ai ma paruhuman parpudi. Paima ipungka hita kebaktianta, marsaat teduh do hita laho manonggohon kebaktianta, dirinta pakon keluarganta. Jadi mulai hita ma marsaat teduh. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Bani na monang in do hiouhononku pakeian putih, anjaha seng sasaponku goranni humbani buku hagoluhan in. Saksihononku do goranni i lobei ni Naibata, ampa i lobei ni malekatni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, bona pakon ujung ni haganupan. Tarima kasih ma hu Bamu, halani iramotkon Ham do goluhnami, humbani panorang na dob salpu, das hubani panorang ujung ni tahun kuria sadari on, ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma haporsayaonnami, janah patoguh Ham ma pangarapannami marhitei hata-Mu, ase tongtong hanami marmalas ni uhur managam ari parmateiannami, janah marhasabaron ronsi das hu ujung, marhitei na totap martenger ni uhur hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita ma Tuhanta, mandoding hita Haleluya nomor 11 ayat 1 pakon 2. hita jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong atei hubani ganup jolma. Isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoran-Mu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami, lang manjalo hasomannami jolma songon panjalo-Mu hubannami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paidah-idah bohi ampa sitonggor jumbak. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamulah-mulahon halani agama, suku ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhur-Mu mangidah hauhuron pakon pangabaknami dompak hasomannami jolma. Pargogohi Ham ma hanami, ase sisada uhur, laho pataridahkon holong pakon hajongjongan, hasintongan ampa hapintoran-Mu. Patalar Ham ma kuasa ni holong-Mu hubannami pakon hubani hasomannami, na lape mananda Ham. Ase lambin itanda, janah iahapkon hanami holong-Mu na lang paidah-idah ise pe i lobei-Mu. Sorapkon Ham ma Tonduy Napansing bannami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkiran hanami marsaoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Jesus Tuhan, anjaha Sipaluah hanami. Jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosanami in. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai seng ra Tuhan in mangambukkon halak ronsi sadokah ni dokahni. Ai age pe domma marhoru ibahen, holong do use uhurni romban hubani hinabuei ni idop ni uhurni. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita Haleluya nomor 151 ayat 1 das hubani 3. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sapu tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hariaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria mandoding. Puji hita ma Tuhanta, mandoding hita Haleluya nomor 392 ayat 1 pakon 2. Sonari tangar hita ma panorangion humbani pimpinan majelis, dob kosiai tonggo pangapition. Ya, tugah-tugah hubanta kuria GKP Sidorame, sihol mambahen parpadanan partongah jabuan, ai ma Desbon Riko Purba, anak ni bapa Sintua Enson Onan Purba SH, tidomukkon ni inang Sintauli boru Samosir, hun kuriata GKPS Sidorame, pakon tunangan ni Tiorasi boru Nadeak, anak ni bapa Rasman Nadeak, tidomukkon ni inang Lindawati boru Hutajulu, hun Gereja Katolik Resort Lubuk Pakam. Na sihol didangkon bani tanggal 28 bulan November, ari Sabtu, parmasuk pukul 11 WIB. Sonai ma tugah-tugah pasal na sihol mangadongkon parpadanan partongah jabuan. Sonai ma, tarima kasih. Pasonang hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, ipuji ipasangap hanami goran-Mu na martuah in ale Tuhan, apala ibagas panorang on. Tarima kasih ma Tuhan sombah nami hu Bamu, halani idop ni uhurMu, pangiring-iringonMu hubannami marsada-sada kuria GKPS Sidorame on. Boi hanami sehat lang hurang aha das hubani panorang on, Tuhan. Tarima kasih ma bani holong ni uhurMu dompak hanami, Tuhan. Ibagas panorang on, Tuhan, itonggohon hanami in ma kuria GKPS na dob parlobei idilo Ham ibagas tahun on, Tuhan. Ai ma pangipition bani na dob matei. Bapa Amentuah Saragih, Inang Ulina boru Sipayung, Asni Tiurmaida boru Purba, Inang Berliana boru Girsang, Bapa Sintua Darwinson Sinaga, Musa Aliando Silalahi, Bapa Timbul M. Saragih, Inang Ruminta boru Manik, Bapa Ramendra Damanik, Bapa Jepri Silalahi, Bapa Sintua M.H. Simanjorang, Marco Saragih, Marco John Tantri Saragih, haganup hinaholongan ni uhur nami on, Tuhan, domma parlobei ialop Ham ibagas tahun on, ase marpangarapan do hanami ibagas holongMu, ase haganup keluarga na dob itadingkonni boi podas tarapoh, janah jumpahan malas ni uhur na mardapot-dapot hubani ari na laho roh. Sonai homa, Tuhan, itonggohon hanami do haganup lansia i kuria GKPS Sidorame on. Bere Ham ma, Tuhan, hampung ni langkah, hampung ni angkula, hampung ni pingkiran bani ari-ari ni goluh ni sidea, ase lambin marmalas ni uhur sidea, Tuhan, hubani ari na mangihut. Halani ai, Tuhan, tarima kasih ma hu Bamu ibagas panogu-noguonMu hubani lansia nami i kuria GKPS on. Sonai homa, Tuhan, age hubani na boritan. Piga-piga kuriaMu GKPS Sidorame na boritan, ai ma Bapa Kamon Purba, Bapa Heperi Purba, Bapa Alexius Purba, Mula Silalahi, Ade Purba, mangindo hanami gogoh hu lobeiMu, Tuhan. Ampeihon Ham ma tanganMu na gok kuasa in, ase boi sidea podas malum humbani haganup na borat ni sidea, ase boi sidea mulak sehat songon na dob salpu, Tuhan. Boi sidea marmalas ni uhur bani ari-ari na mangihut. Sonai homa, Tuhan, age bani niombah nami na marsikolah. Mampuhon Ham hanami haganup orang tua. Mampuhon Ham hanami sai mampu mandidik, mangajari niombah nami na dob keadaan marlajar i rumah, Tuhan. Ase boi tongtong boi mardalan pangajarion hubani niombah nami ibagas na dear, tarlobih ma ai, Tuhan, mampu marmalas ni uhur age mamuji pasangaphon Ham. Ambah ni Tuhan, na masa na dob itaron hanami hampir sataon manipat, ai ma Covid-19, Tuhan. Gogoh hanami mangelek mangindo hu Bamu ale Tuhan, ase podas boi salpu Covid on, ase boi mubah mulak use pargoluhan nami songon ari na dob salpu sebelum Covid, Tuhan. Boi marmalas ni uhur hanami, boi hanami roh hu rumah panombohanMu on, ai ma bersukacita mamuji pakon pasangaphon goranMu ale Tuhan. Tarima kasih ma Tuhan, haganup tonggo elek-elek nami on, ondos ma hu tanganMu marhitei AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami jolma. Amen. Paima tangaronta ambilan, puji hita Tuhanta, mandoding hita Haleluya nomor 368 ayat 1 pakon 2. Martonggo ma hita. Pujion nami Ham, Tuhan Naibata Jahowa, halani dear ni layakMu hubannami, Tuhan, bani minggu sadari on, boi hanami masuk hubani ujung tahun kuria, ai ma pardingatan hubani na matei. O Tuhan Yesus, simada goluh nami, hubani haganupan Tuhan keluarga na dob manadingkon hanami, hubani haganupan Tuhan sanak saudara nami na domma idilo Ham, mungkin orang tua nami, mungkin keluarga nami, mungkin niombah nami pe Tuhan. Bani haganupan in marondos bani holong ni ateMu hanami Tuhan. Ham na mangajari hanami bani pardingatan, bani na marujung goluh, age bani ujung tahun kuria on. Ajari Ham hanami Tuhan, bahasa goluh nami i tanoh on ai ma parsatongkinan. Janah tongkin nari jaloon nami hataMu, ajari Ham hanami Bapa, antigan pe Ham roh bani parrohMu paduahalihon hu tanoh on, andohar haganupan hanami na porsaya hu Bamu marianan i surga hasonangan in. Idop uhurMu mangidah hanami, ajari Ham ma hanami mangkagoluhkon hataMu. Ibagas Jesus hanami martonggo. Amen. Hata ni Naibata banta bani mingguta sadari on, ai ma ujung tahun kuria atau pardingatan hubani na matei, ai ma humbani Mateus 25 ayat 31 das hubani ayat 46. Firman Tuhan buat kita pada hari ini diambil dari Matius 25 ayat 31 sampai dengan ayat yang ke-46. Kita akan bacakan firman Tuhan. Penghakiman terakhir. Apabila Anak Manusia datang dalam kemuliaan-Nya dan semua malaikat bersama-sama dengan Dia, maka Ia akan bersemayam di atas takhta kemuliaan-Nya. Lalu semua bangsa akan dikumpulkan di hadapan-Nya, dan Ia akan memisahkan mereka seorang daripada seorang, sama seperti gembala memisahkan domba dari kambing. Dan Ia akan menempatkan domba-domba di sebelah kanan-Nya dan kambing-kambing di sebelah kiri-Nya. Dan Raja itu akan berkata kepada mereka yang di sebelah kanan-Nya, "Mari, hai kamu yang diberkati oleh Bapa-Ku, terimalah kerajaan yang telah disediakan bagimu sejak dunia dijadikan. Sebab ketika Aku lapar, kamu memberi Aku makan. Ketika Aku haus, kamu memberi Aku minum. Ketika Aku seorang asing, kamu memberi Aku tumpangan. Ketika Aku telanjang, kamu memberi Aku pakaian. Ketika Aku sakit, kamu melawat Aku. Ketika Aku di dalam penjara, kamu mengunjungi Aku." Maka orang-orang benar itu akan menjawab Dia, katanya, "Tuhan, bilamanakah kami melihat Engkau lapar dan kami memberi Engkau makan, atau haus dan kami memberi Engkau minum? Bilamanakah kami melihat Engkau sebagai orang asing dan kami memberi Engkau tumpangan, atau telanjang dan kami memberi Engkau pakaian? Bilamanakah kami melihat Engkau sakit atau dalam penjara dan kami mengunjungi Engkau?" Dan Raja itu akan menjawab mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudara-Ku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk Aku." Dan Ia akan berkata juga kepada mereka yang di sebelah kiri-Nya, "Enyahlah dari hadapan-Ku, hai kamu orang-orang terkutuk, enyahlah ke dalam api yang kekal, yang telah sedia untuk iblis dan malaikat-malaikatnya. Sebab ketika Aku lapar, kamu tidak memberi Aku makan. Ketika Aku haus, kamu tidak memberi Aku minum. Ketika Aku seorang asing, kamu tidak memberi Aku tumpangan. Ketika Aku telanjang, kamu tidak memberi Aku pakaian. Ketika Aku sakit dan dalam penjara, kamu tidak melawat Aku." Lalu mereka pun akan menjawab dia, katanya, "Tuhan, bilamanakah kami melihat Engkau lapar, atau haus, atau sebagai orang asing, atau telanjang, atau sakit, atau dalam penjara, dan kami tidak melayani Engkau?" Maka Ia akan menjawab mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang tidak kamu lakukan untuk salah seorang dari yang paling hina ini, kamu tidak melakukannya juga untuk Aku." Dan mereka ini akan masuk ke tempat siksaan yang kekal, tetapi orang benar ke dalam hidup yang kekal. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang sangat dikasihi oleh Tuhan, lewat firman Tuhan pada hari ini kita kembali dibimbing oleh firman Tuhan ini, kita bisa menyatakan kehidupan kita. Apakah posisi kita seperti apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus? Ternyata kita hidup di dunia ini adalah sementara. Songon goran ni minggu nongkan ai, pardingatan hubani na matei. Artinya, kita hidup di dunia ini tidak selamanya, hanya sementara. Ada waktunya ketika Tuhan Yesus datang kedua kali, Dia akan membawa hadiah, Dia akan membawa apa yang harus kita terima. Sesuai dengan firman Tuhan ini tadi, Yesus mengumpamakan kedatangan-Nya kedua kali, diumpamakan seperti seorang gembala yang membawa domba-dombanya ke sebelah kanan dan yang membawa kambing-kambingnya di sebelah kiri. Dia katakan di dalam firman Tuhan ini bahwa kehidupan kita persis seperti itu. Tuhan adalah gembala kita. Persoalannya, Bapak Ibu, persoalannya seluruhnya jemaat yang sangat dikasihi Tuhan. Apakah ketika Tuhan Yesus datang kedua kali, tempat kita di kanan atau di kiri? Kalau kita lihat di dalam firman Tuhan, orang-orang yang bertempat tinggal di kanan daripada Tuhan Yesus adalah orang-orang yang sudah melakukan, orang-orang yang peduli, orang-orang yang care, orang-orang yang bisa bersimpati kepada orang-orang yang menderita. Itulah yang mendapat surga, yang berkedudukan di surga, yang ditempatkan di sebelah kanan Bapa. Tetapi orang-orang yang tidak pernah melakukan hal-hal baik, Dia katakan di dalam firman Tuhan ini, Yesus mengatakan kepada orang banyak bahwa setiap orang yang melakukan kebaikan, setiap orang yang bisa peduli dengan orang yang membutuhkan, Dia katakan di sini bahwa Yesus pernah lapar, Yesus pernah haus, Dia pernah telanjang, Dia pernah terpenjara, Dia pernah tidak berpakaian. Dan Yesus katakan orang-orang yang peduli kepada orang yang menderita, itulah yang diselamatkan. Bapak Ibu, jemaat yang sangat dikasihi Tuhan, seperti nama goran ni minggu nongkan ai, pardingatan bani na matei. Laho pagolpahon hita, bahasa goluhta i tanoh on, lang na botoh, antiga do Naibata mandilo hita. Tapi lang porlu, lang pala mabiar hita anggo soal umur, berapa tahun pun kita hidup di dunia ini, lang pala mabiar hita pasal ai. Na ihabiari hita adalah, apakah bani parroh ni Jesus holi paduahalihon, surga atau nerakakah tempat kita? Ai do na mabiar hita. Anggo antigan pe Jesus roh, lang mabiar hita. Na mabiar hita antigan do Jesus roh, bani parrohni ai, huja do ham? Songon nini doding nongkan ai, huja do ham, dob mate ham? Surgakah atau neraka? Marhitei teks ni ambilan on, ibobai hita. Ternyata, boi do hita homa mangahapkon, boi do homa hita mangahap-ahapkon, merasa-rasakon bani goluhta on, apakah kita memang anggo bani parroh ni Jesus ai holi, surga atau neraka? Halani nini nongkan ai jelas bani teks ni ambilanta on, orang yang peduli. Na isobut nongkan ai idah hita ijon bani ayat 40. Di ayat 40, sesungguhnya jelas di manakah posisi kita. Dia katakan di ayat 40, "Dan raja itu akan menjawab mereka, 'Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untukku.'" Mahol do bapa inang mangkaholongi na susah. Mahol do hita age domma menjadi halak Kristen, mahol do hita sari hubani halak yang butuh pertolongan dari kita. Anggo isobut nokkan ai idah hita ijon, raja ai mangkatahon, ternyata orang Kristen itu harus peduli kepada orang yang menderita. Penderitaan ai igambarhon bani teks ni ambilanta adalah persoalan lapar, lohean. Nah, na lohean pe hape porlu do isarihon. Lang pitah na lohean, nini nokkan ai ijon anggo idah hita bani teks ni ambilanta on, ai ma horahan. Ongga do Tuhan Yesus mangkatahon bahwa berbuat kebaikan tidaklah susah. Mambahen na madear lang pala mahol. Tapi nini, ketika kita memberi secangkir air putih kepada orang lain, sama dengan kita peduli kepada orang yang menderita. Persoalan ni bapa inang hita haganupan jemaat Tuhan, apakah memang perbuatan sederhana memberikan orang secangkir air putih ongga do ihorjahon hita? Anggo ihatahon hita ma, kita ini adalah warga surga. Kita ini adalah orang Kristen. Bani parroh ni Yesus paduahalihon, iananmu i surga. Tapi sadokah manggoluh hita i tanoh on, memberikan, berbuat yang paling sederhana, memberikan secangkir teh hubani halak na legan. Ai do ase ihatahon Tuhan Yesus ijon, tingki lohean, artinya lapar, bani panorang au horahan, bani panorang au mampar-ampar, bani panorang au seng marhiou, bani panorang au boritan, bani panorang au tertutup atau terpenjara. Artini, aha na isobut Tuhan Yesus ai adalah hal yang memang ialami hita i tanoh on. Dan aha na boi ihorjahon hita laho mangkaholongi hasoman tidaklah sesulit apa yang kita bayangkan. Halani nini ijon, mungkin bapa inang gati do ididah hita halak na lohean. Artinya, lohean ai adalah orang yang membutuhkan pertolongan kita. Naha, porduli do ham hubani halak na susah? Porduli do ham sadokah ni ari on hubani halak na lohean, na kelaparan, inang? Porduli do ham hubani halak na mampar-ampar? Porduli do ham hubani halak na horahan? Nini, anggo idah hita nongkan ai, bani ayat 40 ai, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Murah do hape mambahen na madear ai. Halani Jesus mangkatahon bani teks ni ambilanta on, setiap perbuatan kita, perbuatan baik kita kepada orang yang membutuhkan perbuatan baik, sama dengan perbuatan baik itu kita lakukan untuk Tuhan. Dan kemudian kalau kita baca lagi firman Tuhan di sini, bahwa kalau kita baca di ayat 45, dia katakan seperti ini, "Maka ia akan menjawab mereka, 'Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang tidak kamu lakukan untuk salah seorang dari yang paling hina ini, kamu tidak melakukannya juga untuk aku.'" Jadi murah do, bapa inang, hita haganupan kuria ni Tuhan, untuk mengintrospeksi kehidupan kita. Sadokah ni ari on, boi do ipikiri hita goluhta on, apakah kita orang yang sudah hidup atau tinggal di sebelah kanan Tuhan Yesus, atau na tading i surga holi? Anggo na tading i surga do ham, bani ujung ni magira, na berarti selama kita hidup di dunia ini sudah menjadi orang-orang yang peduli dengan kesusahan orang lain. Tapi lang mungkin ham tinggal di posisi kanan daripada Tuhan Yesus atau i surga hasonangan ai, anggo sadokah ni ari on pe goluhta adalah seperti apa yang dikatakan di ayat 45, tidak pernah melakukan hal-hal baik kepada orang lain. pardingatan hubani na matei, ujung tahun kuria. Ai ma laho mambobai hita, laho pagolpahon hita, bahasa goluhta i tanoh on adalah sementara. Dunia ini akan kita tinggalkan. Lang boanonta aha na dong banta, tetapi aha do mambahen hita boi das hubani surga hasonangan ai adalah ketika kita sari, ketika kita peduli, ketika kita melakukan hal-hal baik bani goluh on. Bapa inang, bani minggu sadari on adalah mardingat hubani na matei ibagas taun on. Nongkan ai do ma itonggohon bani tonggo pangapition. Memang bani goluh on, ketika kita ditinggalkan oleh orang-orang yang sangat kita kasihi, mungkin kita sudah ditinggalkan oleh orang tua kita, atau mungkin kita ditinggalkan oleh saudara kita, atau mungkin kita sudah ditinggalkan oleh anak-anak kita. Ibagas ai memang ketika kita merasa kehilangan, mungkin kita bertanya kepada Tuhan, "Kenapa Tuhan?" Pengalaman ibagas bulan on, hupatugah hubani nasiam kuria ni Tuhan, halani on kebetulan pardingatan hubani na matei. Tanggal 11 bulan on, adekku sianggian marujung goluh i Tangerang. Hanami siah marsanina, tetapi tanggal 11 bulan 11, adek kami yang paling kecil, na margoran Roni Sartika boru Purba, meninggal dunia i Tangerang dengan meninggalkan tiga orang anak, suami Sinuraya. Age pe pandita diri, ketika kita ditinggalkan orang yang sangat kita kasihi, kita memang hancur. Kita merasa sedih. Tapi hata ni Tuhan mangkatahon, bahasa memang goluhta i tanoh on lang tarprediksi hita, antigan do hita idilo. Tapi sebagai halak na porsaya, lang mabiar hita soal kematian. Kita tidak takut kapan kita meninggal. Kita tidak takut kapan Tuhan menjemput kita. Halani ai do ase hubani hita haganupan na dob itadingkon atau itadingkon orang tuanta, atau hubani kuria ni Tuhan GKPS Sidorame on na baru dope, hubani sintuanta na marujung goluh niombahmu si Marko. Lang salah ham ketika ham berduka, ketika ham bertanya kepada Tuhan, itu tidak salah. Yang salah adalah ketika kita menyalahkan Tuhan ibagas aha na menjadi hak dan ketetapan Tuhan. Menangis tidak salah, sedih tidak salah. Au pe selaku pandita, adekku do na tangis. Tetapi ibagas 2 minggu on, lape boi hulupahon ai. Setiap hudingat ia, pasti au tangis. Tidak salah menangis. Yang salah adalah ketika kita tidak bisa terima apa yang menjadi ketetapan Tuhan. Halani ai hubani nasiam, hita haganupan kuria ni Tuhan, GKPS Sidorame on. Mari kita ikhlaskan orang-orang yang sangat kita cintai, orang-orang yang sangat kita kasihi. Mari kita ikhlaskan ketika Tuhan membuat ketetapan-Nya, mereka hanya boleh hidup untuk sepanjang kehidupan mereka bersama dengan kita. Lang sadokahni hita boi rup. Age pe kadang-kadang anggo posonan na marujung goluh ai, ra do ninta, mase maningon siposonan ai, mase lang na domma berumur an. Itu anggo hita punya hak bani hosah, tapi na punya hak bani napas on adalah Tuhan Allah sendiri. Halani ai, tidak perlu kita sesali. Tapi na perlu adalah semakin kita mandompakkon berbagai persoalan, semakinlah kita mencari Tuhan. Ase ulang koli Bapa Inang, age hita na berduka bani panorang sonari halani merasa kehilangan dan baru kehilangan, ulang koli posisinta adalah di sebelah kiri. Tapi yakin do hanami haganup kuria ni Tuhan GKPS Sidorame, bani parroh ni Yesus paduahalihon, kita berada di posisi kanan, ai ma surga hasonangan ai. Ai do keyakinan nami bahwa marilah kita Bapak Ibu, Ketika kita masih hidup di dunia ini, mari kita berlomba-lomba untuk berbuat baik. Ternyata seperti apa yang dikatakan oleh firman Tuhan, sedikit atau banyak, besar atau kecil, perbuatan baik yang boleh kita lakukan sama dengan kita melakukan itu kepada Tuhan Yesus. Tetapi ketika kita menghina orang-orang kecil, ketika kita menghina orang-orang yang hina, dikatakan di dalam firman Tuhan, sama dengan kita menghina Tuhan itu sendiri. Kami yakin dan percaya, karena minggu depan sudah Advent yang pertama, tahun baru kuria. Kami yakin dan percaya, bani ujung tahun kuria on, kita akan membenahi diri. Kita akan berusaha di Advent yang pertama, domma ipersiapkon hita dirinta laho manjalo Tuhan Yesus hidup di dalam hati dan pikiran kita. Marilah kita, Bapak Ibu, berlomba-lomba berbuat baik. Ketika Yesus datang yang kedua kalinya, kita akan bertempat tinggal i surga hasonangan ai. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata Jahowa, na pagolpahon hanami marhiteihon ni hataMu bani panorang on. Tongon Bapa, parsatongkinan do goluhnami i tanoh on. Halani ai Bapa, sadokah manggoluh hanami, ajari Ham ma hanami, bobai Ham ma hanami Tuhan, laho marpambahenan na madear. Otik atap banggal na boi ibahen hanami Tuhan, tapi maningon ihorjahon hanami do in. Buei do ididah hanami Tuhan sekelilingnami, na loheian, na horahan, na boi itolong hanami, na boritan, na mampar-ampar. Ajari Ham hanami Tuhan untuk bisa peduli kepada orang lain. Halani hataMu pagolpahon hanami, kepeduliannami hubani halak na hina, kepeduliannami hubani halak na miskin na membutuhkan pertolongan, sama dengan kami peduli hu Bamu Tuhan Naibata Jahowa. Halani ai Bapa, ajari Ham ma hanami untuk benar-benar peduli kepada orang lain. Sonai age hubannami haganupan Tuhan kuriaMu, na mangahapkon parsirangan, marhiteihon ni na dob marujung goluh, mungkin orang tua nami Tuhan, mungkin suami atau istri, mungkin anak-anak kami Tuhan. Bani haganupan in ipaondos hanami hu Bamu, hasomani Ham hanami Tuhan, laho mandompakkon haganupan pusok ni uhurnami, ase ulang sonto hanami Tuhan, ase ulang lalap hanami Bapa ibagas pusok ni uhur in. Tapi ajari Ham hanami Tuhan, bahasa haganupan na ihaholongi hanami, Ham do na lobih mangkaholongi sidea. Halani ai Tuhan, hasomani Ham, pargogohi Ham, janah bere Ham ma keikhlasan hubani uhur age pingkirannami, ase totap hanami Tuhan marhasomankon Ham, laho mandalani ari-ari ni goluhnami. Halani porsaya do hanami Bapa, antigan pe Ham roh, hanami haganupan kuriaMu marianan i surga hasonangan in. Idop ma uhurMu Tuhan, ibagas Jesus hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami, ronsi haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do parhiouan, hajorgitan, sipanganon pakon siinuman, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu, goluh pakon humbani pasu-pasu na bineremu in, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Bahen hasangapon pakon pararat ni harajaonmu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasumu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateimu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonmu bahen hasangaponmu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Marhitei diatei tupa. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na manongtong ronsi sadokah ni dokahni, na laho salpu do haganupan na dong i tanoh on, sonai homa age goluhnami, maningon marujung do bani panorangni. Mardingat do hanami sadari on, bani hasomannami na dob marujung goluh, janah manadingkon dunia on. Ipuhoi do uhurnami sadari on, laho mardingat ajalnami, lanjar marpangarapan parpuhoon simagira. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani domma ipadihut Ham hanami parsimada bani pangarapan sisonai, marhitei panghophop ni Anakmu Jesus Kristus. Halani ai, ajari Ham ma hanami mamakei panorang ni goluhnami sadear-dearni domu hubani harosuh ni uhurmu. Maidop ma Ham, Tonduymu ma na pansing in ma mambobai hanami, ase tongtong marondos hu Bamu. Marhitei Jesus Kristus simada goluhnami, ipindo hanami on hu Bamu. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo ham ma, pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparoro Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu.